Yes, y nos a yega, nos a yega na e momento tan gusta y warda for di trempan di meinta, cu ta e segmento di topico y tambe e Naila Bonsa Kiko. Laga nos ban combersa riba loke ta bay trata e topico di awe cu ta crisis di identidad. E ta zona, e ta algo cu ta rin den momente, prome cu tur cos laga mi tira un mua, un brazonchi pa mi dushi hendenan cu ta den sintonia atraves di nos rednan social. Danki p'e support, e like, e share y tur e comentario bunitanan. Nan ta mas cu bon bini. Mi ta aprecia. Nos ta bay mesora pa e topico crisis di identidad, esey ta bay ta nos topico di awe. Anto actualmente actually kiko ta? Crisis di identidad ta basicamente ora bo yega na un punto den bo bida caminda bo ta puntra bo mes, Hey, ken mi ta berdaderamente? Esey ta un pregunta cu hopi hende ta puntra nan mes den silencio, specialmente den e mundo moderno aki caminda bo tin cu haña bo cu cosnan di cultura, media social, expectativanan cu tin rondó di bo, traumanan, por pone nos echt duda den ken nos ta berdaderamente tin ora. Anto ya, ora ke nos ta drenta un tiki mas profundo den e lucha emoshonal aki i tambe sikológiko ku ta yama e krísis, e krísis di identidat. Un momento den bida ora bo ta sinti bo mes kompletamente pèrdí, bo no sa ken bo ta, Unda bo ta pertenesé òf kiko e realmente bo ke? Tur esakinan bo ta pasa den e momentunan ei. E por pasa durante kambionan grandi den bo bida, bira un mayor, muda pa un pais nobo, bandoná bo religion, un separashon tambe, òf simplemente bo ta krese bai laga ken bo tabata ta. Pero un kos ta sigur, si bo no enfrent'é, E por bira un crisis di bo identidad, cu por pone bo cay den depresion, ansiedad y tambe confusion. Dus p'esey ta importante pa bo por reconoce esaki y tambe traha riba dje. Anto e no ta dificil pa bo traha riba e situacion aki na momento cu bo ontdek e. Anto e puntonan importante cu nos ta bay comparti awe mainta ta, kico ta e crisis di identidad en principio? Un crisis di identidad ta un periodo di pregunta personal profundo. Ta ora bo no ta sinti konektá ku ken bo tabata ta òf ta, i bo no sa unda bo ke bai ni ken bo ke bira. Kiko ta kous'é? Kambio grandi den bida, pèrdè trabou, divorsio, malesa, pèrdidanan, deskonekshonnan ku bo kultura, komparashon riba medianan sosial, trauma for di mucha, preshonnan di sosial keda den regels. por pone ku bo ta sinti asina. Kon ta kon e ta presentá su mes? Sinti ku bo no konosé bo mes mas. Purba bira otro hende pa bo por sinti bo aseptá. Pèrdè interes den kosnan ku bo tabata stima. Buska validashon. Bo sa ora bo ta buska validation, sinti bo ku bo ta keda pegá den emoshonalmente. Esakinan ta kon e e krísis ei ta presentá su mes, e krísis di identidat. Pakiko e ta un kos normal? Un krísis di identidat no ta semper un kos malu. Esaki por ta un kuminsamentu pa diskubrí bo berdadero identidat. Ya. E ta un señal ku bo ta kresiendo, bo ta bo por puntra, bo por evaluá i esei ta hopi poderoso. Dus en prinsipio e no ta algu malu malu pero bo mester sa kon pa manage e pa bo por saka lo mehor di e change ku bo ta haña den bo identidat. Anto pa e no bira un krisis, oke. Kiko por hasi? Reflehá riba bo mes. Deskonektá pa bo rekonektá. Buska yudansanan profeshonal, purba kos nobo. Sea bondedoso semper ku bo mes, ku ta importante. Nan ta bisa, bo sa ta gentle ku bo mes. Semper bo por hasi esei. Anto kòrda semper ku bo no ta un eror. Bo no ta bo trabou, bo no ta bo relashon, bo no ta bo famia, bo no ta bo pasado, pero bo ta abo, bo ta bo mes. I bo meresé duna bo mes espasio pa bo forma bo mes manera bo ta deseá, ku tur informashon, tur bo elevashonnan, tur bo kresementunan, anto bira loke ku bo ke bira den bo future, sin sinti ku bo tin nada pa stroba bo òf nada pa limitá bo òf sin kompará bo mes ku niun hende. Ok. Esei ta algun tips i algun puntonan di rekonosementu di wat betrèf krísis di identidat ku nos sa pasa den dje. I e ta algu masha normal i vooral ora bo ta pasando sierto fasenan den bida kaminda bo ta, he e pero ken mi ta? Na mora di papia. Pipia un hende por puntra bo ken bo ta. Semper nos ta kuminsá bisa, wèl, ami ta tal hende, mi tin tantu aña, mi tin kiko, pero esei no ta e pregunta. Esei no ta ken bo ta. Bo ta mira? Bai pens'é. Un hende puntra bo ken bo ta, semper bo ta bisa, ami, bo ta bisa bo nòmber, bo fam, kuantu aña bo tin, esei bo ta bisa. Pero esei no ta esaktamente ken bo ta. Dus ta algu ku nos tur por bai para ketu i pensa, hasi un par di research riba dje, anto semper bai nos por bin bek riba e topiko. Pasobra mi sa ke ta algu ta bai pone hopi di nos bai pensa. Laga mi bai pa e segmento di Naila Bonsa Kiko di awe. Anto un di nan ta bisa lo siguiente, Mi tin miedu pa pèrdè mi mama ku tin Alzheimer. E ta bisa asina aki, Naila, mi mama a kuminsá bai na un mundu diferente. Alzheimer a drenta nos kas manera un spiritu ku ta stroba tur kos. E no ta kòrda mi nòmber. E ta pèrdè den su propio kas. I tin momentu ku e ta grita pasobra e no sa ken e ta. Mi ta bai traha i mi no sa kiko lo mi topa ora mi bolbe kas. Un dia e ta felis, otro dia e no ke ni kome. Mi kurason ta kibrá. E ta gewoon disparsiendo den mi bista. Naila, kon bo por yuda un hende ku ta bai sin pèrdè bo mes? Promé ku tur kos, hopi forsa den e situashon aki ku bo mami. Tuma tur kos dia dia. Tuma tur kos dia dia. Loke lo ta rekomendabel ta por ta informá tokante gruponan ku ta deal ku e situashonnan aki ku hendenan ku ta bezig ta den e transito aki di Alzheimer pa bo por haña informashonnan konkreto kon bo tin ku deal ku esaki. Lo mi rekomendá komo un SPW'er ku mi ta, mi lo rekomendá bo pone musiknan Ku bo mama tabata gusta sinta kuné tin ora pasa den potretnan ku por dunele sintimentunan dushi pa bo wak ku bosan por tin e reconnection. Tin hopi pasenshi pasobra bo tin ku kòrda ku kisas e no ta kòrda bo nòmber, kisas e malesa aki ta kibrando e tiki tiki, pero e kos di mas importante ta ku bo si sa ken e ta. Anto einan e amor tin ku sinta. Einan bo tin ku purba di transfer e of switch e sintimentu tristu den e alegria ku bo si ta mustr'é ku bo stim'é, ku bo si ta bai ta supportive ei p'e, ku bo si ta bai tin pasenshi kuné te na final. Ok, paso e no ta kòrda bo pero abo si sa ken e ta. Anto esei ta importante. Anto atrobe. Wak ku bo por haña algun informashon di e instanshanan konserní pa bo por haña tur e tipsnan ku bo por hasi pa bo tambe. Pasobra mi por imaginá mi ku e lo ta algu doloroso si bo mama lubidá kon yamá bo. Ok, esei ta mi konseho. Nos ta sigui, nos ta bai pa e di dos karta ku ta bisa, Mi mihó amigu a sali for di e klòset. E bisa mi ku e ta gay. I mi kasá No ke asept'é. Naila, mi mihó amigu, a habri su kurason i bisa mi ku e ta gay. Mi a mir'é den su wowo ku e tin asina un peso, i esaki a duel mi un poko hopi p'e. Ora mi a konta mi kasá, mi kasá su reakshon tabata asina negativo, mi no por komprondé dikon. E no ke ni kome na mesa ku mi amigu, si mi amigu ta sintá einan. Naila, mi ta sinti mi den dos. Mi no ke pèrdè mi amistat, pero tampoko mi no ke pèrdè mi kasá. Kiko mi mester hasi pa mantené union sin pèrdè niun di nan? Wèl, mi ta haña ku bo kasá ki ki ta homofobi por ta e ta, paso ta bo amigu, loke e ta hasi ku su bida privá no ta kai bai bo kasá. Segun ami, mi por ta robes, pero e ta ègt algu ku ta interesá bo kasá, kiko bo amigu ta hasi ku su bida seksual? No, tòg? Dus, mi ta komprendé kon bo kasá ta dje rabiá ei ku e no por ni sinta na mesa kuné. Mi ta kere e ta síntoma sí di homofobi. Anto e bo kasá lo tin ku deal ku su sintimentu pa ku esei. Mi no ta kere ku bo matrimonio mester ta den problema pa ku esaki, pero mi ta kere ku bo kasá tambe lo por respetá ku hey, that's your friend. Anto loke e ta hasi ku su bida privá no ta bosan problema. Si bo kasá no ke ta rondó di bosnan ora ku e t'ei, so be it. Bo ta djis respetá e echo ku bo kasá no ta konfortabel. Anto. Bo ta evitá tambe pa bo amigu no sintié awkward. Pero mi no ta kere bo mester bai sinti bo entre dos. Por ta bo tin ku bai wak kon bo ta hasi bo sitanan ku bo friend ku bo kasá no mester tei pa e sintié un manera, anto pa bo amigu tampoko no sintié awkward. Mi no ta kere bo mester pèrdè ni bo matrimonio ni bo friendship pa esaki. Si. Ya, bo amigo no tin problema ku bo kasá, ta bo kasá tin problema ku ni, pasobra e ta gay. Dus mi ta kere si bo splika bo kasá, hey, esaki ta mi best friend, sí, mi no ke pèrdè mi amistat kuné, pero mi ta bai respetá e fèkt ku abo no ta konfortabel. Ante ora nos no ta sali huntu nos tres, pero mi ta bai tin mi momentunan ku mi ke ta ku mi friend. Mi ta wak kon e ta tum'é i kon bosan ta. Hinka ful e situashon den otro. Pero si mi no ta kere ku lo por pèrdè bo matrimonio pa motibu di algu asina aki, e ta no ta make sense, ok? Pero si nos tin ku respetá ku kada persona tin su propio pensamentu pa ku e situashon ei. Anto ami tin mi pensamentu, tin hende ku ta homofobi, tin hende ku no ta konfortabel, anto nos ta respetá nan, pero nos no ta bira bully si di niun hende su preferensia seksual. Esei si mi no ta eens kuné. Paso, kiko e koita? Un hende tin un preferensia, esei ta su bida. Esei no mester bira un issue pa niun hende. Ok, dus éxito ku esaki. Anto asina aki nos a sera tambe e segmento di e tópiko i tambe Naila bon sa kiko. Hopi danki di kurason pa tur e bon remarkenan. Kada bia manera mi ta kòrda ayera mes un señora hopi yega na nos famia bisa mi, hey Naila ke pasa? Mi ta mira e bo ta bezig ta share e YouTube pa mi bai wak e topikonan. E nos a haña kos asina great. Danki pa e support. Danki pa e reakshonnan un bia mas. Nan ta mean a lot. Anto nos ta keda hasi nos best pa duna bo informashon. Dialogá ku bo, anto laga bo sa kiko tur ta pasando eifó. Ora bo kere ta bo so tin un eshu, tin yen pida historia i situashonnan mas di bida. Anto grei ta ku nos no por husga niun hende, pero sí nos por tira un dos plaka di, komo ta bisa koe, konseho òf mira e situashonnan, analisá nan. I pensa kon nos lo deal ku nan si tabata nos geval. Bueno, esaki tabata tur kos pa loke ta trata e segmento aki. Nos ta sigui naturalmente via di radio shen sinku punto sinku FM. Un brasunchi pa mi dushi hendenan atraves di medianan sosial. Mua! Doei!